Accident egi yaaba y'amaani munonga kwonka mukama nakora ebintu bye motoka kukwatwa ogwo muti ahabw'okuba tiyatwara ogwo muti gwabaasa obutahona ogwo omuti gwakora nk'ekigingi. Ekyabaho hariya yanaija mpora mpora kwonka ningira ngu omu mwanya gw'ekigyere kita bureeki yakireka aha munda yaija yatomera owa boda aho batomereire hariya emotoka eguruka egwa. Embeera egi eriho yoona ngu owa boda niwe yaahona mbwenu niwe wapakingira motoka kugira ngu arugeho akirugaho ekateera piki nawe ekagwa hariya. Kade yahinza hanu motoka yahinza hanu motoka owa boda yaguruka aha piki yaguuka omukazi yashuuma kunu oba bureki zacweka yawera munuya mbwenu nikwe byaba bisa kwonka twamuta mwigwariro mwempaho munda muhumure kwonka katumushabire ahone.